Naaiv ih hnoi mbuo daaih jiex da'dien zipv yiem yie mbuo norm laangz heuc Merced laangz nor. Daaih naaiv mienh muoz doic yietc zungv gapv zunv daaih zoux lai naaiv liuz njang hnoi ndau wuov jiex zipv yiem naaiv. Ziux deix naaiv bun mbuo mienh muoz doic mangc mbuo Merced mienh naaiv hnangv nor, dongh hnyouv haic oc. Mbuo mangc gaax naaiv, haaix dauh yaac jienh oc. Mbuo mangc deix bung meih ndongc naaic nyei jienh. Ih zanc mv deix naaiv nor, naaiv i dauh dungx nyei nqorngv-famv buatc naaiv loh. Nqorngv-famv camv daic nor. Nqorngv-famv. Loz-hnoi ninh gorngv heuc mienh gox lai nqorngv-famv. An jienv haac, an jienv norm haac. Hnangv naaic dieh wuov deix ninh mbuo zoux ziangx daaih, gaatv ziangx daaih liuz aqv, hietv jienv naaiv, naaiv ndau nzormc liuz dangh ninh mbuo ziqv. Deix naaiv daaih dungx nyei, an mv bei, domh mv bei, bangv mv bei. Ih zanc naaiv yie mbuo yiem norm biauv zoux lai naaiv, Leiz Fuc Hei nyei biauv zoux lai. Zoux lai mienh, naaiv norm ziouc muov sie haic, lamz deix hnangv daaih. Deix naaiv mbiauz, deix naaiv gaatv ziangx hietv jienv naaiv. Zanc deix naaiv hlauv im mbiaec caauv daaih hnangv nor oc. Ih zanc deix naaiv fanh ndoih zin daaih hnangv nor. Bung deix naaiv, naaiv dauh dorng zin dauh dorng zouv. Ih zanc naaiv, ndau wuov jaax-gouv zouv ngongh. Deix naaiv ngongh haaix nyungc? Oc, naaiv zouv ngongh jaan. Mangc gaax oc, naaiv ngongh jaan hnangv nor zouv. Doix mbuo yiem huaav deic-bung mienh zoux fai mbuo naaiv Meiv Guoqv mienh naaiv, ninh mbuo hnangv nor zoux. Za'nzauc aqv, naaiv mbaih jienv dorng ndiev mingh oc. Za'nzauc yaac camv. Deix naaiv dungz orv, orv ndopv zin. Wuov deix naaiv maeqv mbiaec, siepv mbiaec oc. Yie naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih mbiaec camv gau, mangc gaax naaiv mbuo hnoi za'heix maiv mbiaec. Naaiv mbiaec longx haic, naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei mbiaec mangc gaax naaiv ndongc naaiv nzueic. Kuv nyei, nauz aac, kuv nyei fai? Zoux jienv mingh nyanc jienv mingh. Ih muonz naaiv jang zoux lai hnangv njang hnoi nor, ndau wuov mingh huaav biauv wuov nor, mienh aengx gauh camv deix. Ih muonz naaiv mienh gauh zoqc. Kungx zoux lai mienh naaiv yie mv deix naaiv. Deix naaiv orv sen mv gaengh peux ga'naaiv ndaang. Youz aac, meih deix zoux hnyouv fai? Yie mangc mv buatc niaa. Gaatv orv nor. Gaatv dungz orv. Gaatv dungz orv. Gaatv ziangx hietv jienv naaiv bunh naaiv ga'naaiv camv camv. Mv deix naaiv zoux orv muonc aqv. Zoux orv muonc aqv. Zoux orv mbuo. Daaih mingh mbuo, zorqv zinh normh beu jienv mbuo mv baac lorqc. Mv deix naaiv dangh zinh. Naaiv deic-bung aqc duqv lorz zinh normh nyei, naaiv lorz mv duqv. Longc wuov zeiv-gingx dongh wuov ndiev, ndiev dauh beu jienv ndiev wuov dongh nyungc zeiv-gingx hnangv, mv maaih zinh normh. Dongh mv nyungc nzuqc nor maah, zoux lai siepv yaac nzuqc yaac laic. Dongh ih zanc naaiv la'sux nanv jienv zung naaiv. Naaiv, huaav deix, huaav dauh, huaav dauh maaih zung. Ninh nzauz nzoih nzengc daaih bun mbuo mangc gaax. Deix naaic ninh buatc jiex lorqc, mv zung daaih buatc mborqc niaa. Mv zung aac niaa. Mv zung aac. Mv zung aac. Deix naaiv dorh meih nzaaux naaiv ngongh orv haaix dungz orv? Dungz orv nor. Yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv zorqv wuonh daaih hnangv nor, liuz dangh yie mbuo zepc daaih dangh, zepc liuz mangc wuonh nor gorngv. Yie laaic duqv wuonh nor yie gorngv dorngc. Naaiv mbu'ziex dauh buatc nzutv jienv m'nqorngv nyei naaiv weic zuqc naaiv juangv haic, namx haic, zuqc hnangv nor ndongx jienv nyungc muonc. Juangv nyei bueiv zuqc ndongx jienv. Juangv deix nyei nor gorngv. Mv ndongx naaiv nyungc muonc namx haic, m'nqorngv namx haic buov haa nyei. Ndongx jienv naaiv gauh ziouv deix. Deix naaiv mbiauz, Meiv Guoqv deic-bung nyei mbiauz hnangv nor. Naaiv dorh funx, dorh funx daaih caux orv zouv. Naaiv nor i muoz nyaam nyei naaiv. Ziqv mbiauz, caangh laangh ziqv mbiauz. Ziqv mv deix mbiauz naaiv. Naaiv daaih wuov Iu-Mienh hnangv oc. Zoux lai nyei mienh hnangv. Njang hnoi nor mienh naaic gauh camv deix. Deix i dauh ninh mbuo mangc ninh mbuo nyei โทรศัพท์, maaih haaix nyungc nzueic nyei jauv nyei naaic gu'nyuoz mv bei. I dauh naaiv caangh laangh mangc. Maiv suo meih nanv duqv meih norm mbie maah, mv gauh nzueic deix nyei. Bouh wuov mbie faaux daaih maah. O, naaiv cie. Hopv nyungc naaiv ninh zaamv deix. Hopv ninh mv win. Hopv zaamv, biaa norm mv gaengh. Gorngv ganh nyungc nor, biaa norm win loh. Mv nyungc naaiv se mv ndongc haaix. Yie mbuo naaiv deic-bung zoux lai naaiv longc ih zanc nyungc nzuqc naaiv. Laic dingc oc, nyungc nzuqc naaiv mv zeiz hungh hec oc. Mangc gaax oc. Naaiv nzuqc laic oc. Norm ziangh hoc lai zoux ziangx aqv, liuz mbenc jienv zouv hnangv. Liuz nor ziouc zueiz jienv hitv kuonx aqv. Yaac jang naaiv gaatv ziangx wuov orv hietv naaiv. Mv gaengh zin, yaac jiex daaih mv deix maaih bunh. Daaih mv deix maaih bunh. Ga'naaiv ndaang zuqc hnangv oc. Fanh maaih mv deix naaiv za'nqaang yietc si cong mv deix naaiv daaih hietv jienv nor daaih kuv nzengc. Haaix nyungc orv fanh hietv deix njiec liuz nor kuv kuv nyei aqv. Mv nyungc kuv nyei nor. Haaix nyungc naaic? Naaic wuov biouv sutv norm. Biouv sutv norm. Mbaix maiv gutc Janx-Laauv waac. Mbuo mienh waac naaiv mv gaengh hiuv duqv haaix dauh hiuv nor, diex hnoi mbuox oc. Naaiv mbuo mv hiuv duqv nyei mbuox. Nyanc normh hnangv, mv nyanc biouv. Nyanc normh hnangv. Nyanc normh zoux ndaang caux orv hnangv. Yie mbuo mv hiuv duqv mbuox, mbuo diex hnoi heuc mbuo haaix dauh hiuv nor, diex hnoi mbuox yie mbuo oc. Naaiv deic-bung naaiv longc wuom-bungh mbuo ganh capv mbuo ganh zoux, zoux daaih hnangv nor, nzaaux lai hec nyei mbienc nyei. Naaiv zin mv deix orv. Faam deix naaic wuonh. Faam maiv maaih mv deix naaiv wuonh. Wuonh fai hnangv zoux naaic. Wuonh. Mv deix gapv zunv daaih sietv mbiaec, mbiaec camv hoc. Yie maaih yietc doix. Naaiv ninh gaatv naaiv ndau wuov a'jang wuov nyungc biouv nyei normh wuov hnangv deix biouv sutv normh nor, mv baac hiuv duqv mienh waac duqv nor gorngv maiv gaatv daaih jiux orv ni. Jiux jienv ndaang daaih. Hietv jienv orv ndaang horc nyungc naaiv. Nor heuc wuov jiex zei mienh muoz heuc biouv sutv normh nor, mv baac mbuo nor mv hiuv. Gorngv daaih daaih zuqc ei naaic mv baac. Norm ziangh hoc yiem gu'nyuoz biauv kouv haic naaiv, zoux ziangx gong cuotv naaiv ga'nyiec daaih hopv deix mbie. Hopv deix mbie, liuz dangh hopv mbie hnangv, hopv baengh. Eix dangh nor dorh wuov orv daaih naaiv, norm nzox naaiv ziqv naaiv mangc gaax naaiv douz yaauc gorx. Naaiv deic-bung nyei nzox naaiv ninh mbuo haih zoux hoc mangc gaax naaiv zoux daaih ndongc naaiv nyei. Zunc hnangv ndongc naaiv nyei yaauc.